Паян ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫамрӑк ӑру – пирӗн пуласлӑх. Ача-пӑча телейлӗ те сывӑ ҫитӗнтӗр, вӗренме тата пултарулӑха аталантарма пӗтӗмпех пултӑр, лайӑх ҫынсем ӳсчӗр тесе республикӑра нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Паллӑ кун Шупашкарта граждан тӑрӑмне ҫыракан пая ачаллӑ ҫемьесене чӗнчӗҫ. Васильевсем ҫиччӗмӗш, Егоровсем вара пӗрремӗш. Анчах йӗкӗрешсене регистрацилерӗҫ. Екатеринӑпа Андрей Егоровсем тахҫанах ачаллӑ пулма ӗмӗтленнӗ. Тинех шанӑҫ тӳрре тухнӑ. Ярославпа Демьян – пӗрремӗш ачасем. Вӗсем ҫут тӗнчене пӗр харӑс килни ҫамрӑк мӑшӑра икӗ хут телейлӗрех тунӑ. Ярослава амӑшӗн чӗри айӗнче чухнех йӑрӑ пулнипе палӑрнӑ. Ҫут тӗнчене те вӑл пӗрремӗш килнӗ. Демьян вара лӑпкӑрах. Пӗр ачапа та ҫӑмӑл мар та, ак кунта харӑс иккӗ. Вӗсем питӗ расна. Сӑнӗпе те, хӑйсене мӗнле тыткаланипе те, макӑрнипе те. Йӗкӗрешсем ҫуралассине пӗлсен Андрей Николаевич ик хут ытларах яваплӑрах пулмаллине туйнине калать. Хӗрачапа арҫын ача валли ача ҫуртӗнчен тухнӑ ҫӗре краватьсем пухса хунӑ, вӗсен пӳлӗмне хӑтлӑх кӗртнӗ вӑл. Мана упӑшка питӗ пулӑшать. Ун пулӑшӑвӗсӗр мана питӗ йывӑр. Ачи пирӗн иккӗ те. Кашни пӗрер ача апат ҫитеретпӗр. Вӗсем апатне харӑс ыйтаҫҫӗ. Ҫӑвӑнтарнӑ чухне те вӑл мана пулӑшса тӑрать. Ҫитернӗ чухне кӑна мар. Урама тухнӑ ҫине тӑхӑнтартса пулӑшать. Пӗтӗмпе веҫ пӗрле тӑватпӑр. Иринӑпа Владимир Васильевсен ывӑлӗ Анатолий вара ҫемьере ҫиччӗмӗш. Телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫемьере юрату хуҫаланмаллине палӑртать. Нумай ача пулнине пӑхмалла мар, пурне те кунсерен тимлӗх уйӑрса ӗлкӗрмеллине калать мӑшӑр. Кашни ача телей, чи хаклӑ пурлӑх пулнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Егоровсем те, Васильевсем те ачасене хӳтӗлемелли кун пепкесем ҫуралнине ӗнентерекен свидетельствӑллӑ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.